Maincór ocánti maincóttu bon no dórer. Gór duar bizi báñgi suri haindhámma manúic mori. Éçe uottú hodún hoóde bút, bút, bút. Búti hoçé? Zin, séñsi, eén hoóire éçe boóut dhoilla hotá ókkol óijjar goi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja cúruttu foijjonti, last foijjonti aijjar video gán hámaka saiba. Tóile fura detail or mazé onoráre kessú aijja hotá hoiyúm. Eçé WhatsApp ot golo, Facebook ot golo, ek ezar dahá zadde ki séñsi uggúa. Séñsi ki hoto dhoilla dahár. Ibá ki AI r video banaiya, náki uggúa Chinese film ottu haçi loiyé de ekkán video. Honikka foriso gorí no farafán. Kene uottú Bangla leká asé, kene abar English or mazé lekí diyé de asé, Koksbazar, Matamorir hálot hoór, kemp 19 ot buli hoór, kemp 20 t buli hoór, bekkín kiyór hotá? Bolor hotá, bolor, bole. Hoçé bole, kemp 19 ot bole, bekkín bolor. Aññí onorá bái endilla ekkán hotá hoitó saidde, ze tará ó bái ain, séñsi, bút, folona, dosona, iín hoór. Accá, iín kemera mazé aiyé, iín kemera loi video gorí fare. Ziín film or mazé dó bút hoiyóre film baná de éçe, eéñte dekíte bút dahá zar, abar kemera dile kemera mazé dahá no za. Film ottu de éilla none dahá no za de kemerat. Te eçé keéngorí kemera mazé bút aibó? Aññí onoráre yián hoitó saiyúm. Iín ziín néki añára bút, ferot, folona, dosona hoór, iín edín gorí kiyólla viral ówa foré súngu sú. Iín tó honó viral or honó giyan óito. Ekkán torika asé, dóro, zoldi ki, ki zano né? Iín hodin bekkín dekáwa, maincóre hodin zútha muthá dahái, sodogodor goron. Iín tó añárár komzuri. Te iín no gorí ar oinno dhoilla aníyore dahó, bála ekkán dahó, bála views faiba, bála giya faiba. Iín ki bút, folona, dosona, ei sei, maincór dilor mazé dhor gólai de fán, kiyá biccác gorí félar, kiyá biccác no gorér. Asóle ki bút hoó de iínoré, asóle bút ziín hoó, iínoré bastofe dahá za. Éilla sónna dóri boóut zone deikké de tákibo. Sónna dóri aiccé de, kintu iín video mazé aiyé. Iín loiyóre maincóttu ediggín kaháni kiyólla óigiyoi. Boóut dhoilla kaháni. Bole, eén, oón, oón. Hotá hoitó sailé boóut dhoilla lamba ní. Mogor eddur hoitó no sair. Baiththá hotár mazé hoitó gile honó bút, honó ferot. Eçé kiyór bút ferot? Úda eçé zar zar bote tete soóya, zóre bane tuáne kiyá haindhá loi, gór loi, rek bizi or duk far. Ar kiyá añci kettalan gorí zargói, kiyá dhúl baijjá zargói, kiyá meçir tole mori zargói, esé utor uore din zargói. Éçe bútore areggúa hoódde ó bút uggúa aiccé. Duniyar mosiyot oinno mikká nuaibór age Rohingya kemfor mazé agottú aizagói, Facebook or mazé. Añárar kessú kessú hodún Facebook or mazé social mediar platform asé dé, bicí dhoóñr. Ó mare éçe sóbi diyan loiyóre edde leká loi post goríbou dé. Amaka yían ebbere news confirm. Te e decór maincé dekíle hoilla hoór, añáráre gom hoór, gom hoór né hóraf hoór, saá foribóu toó. Zar zar mosiyote tete bon no dórer, honó hoikká zaibou diskul no far, éçe bóle bút aiccé, folon aiccé, doson aiccé, etinka hotá re babbá duniyar mazé. Iín bad diyóre ekkán gom mikká bála hotá hoói no faro, bála zinis ekkán dahái no faro, iín ki bút aiccé, zin aiccé, folon aiccé, doson aiccé, bekkún behazor hotá. Odin biccác goríba zedin uggúa maincóre zudi éilla búte ferot no fadíle manúic nái asé. Hoódde folonáre boiyare maijjé, folonáre búte síppe. Endilla ó noóde no, direct endilla video sáñtiya, endilla honó mikká deikkó de éilla asó né? Zudi táko de óile comment or mazé hoói aiccó. Iín ábi zabi iín bondó goró, iín ki? Acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.